Siri siri thui basa mani belai kheno kaisa khobor hamia belai dukhanang kha te belai kha kham kha abo hai khobor khanawai ang tabuk no just thui basa dorok ke kaisa call phaikya henge hangkisa bakha methep ka musasak leng khana Sabu call khai hanmanile kistini bini baba moniram tirpura ta mungkha hanai sangmani dara kisti ni langma sokha hanai saharo belai dokhonan kha te belai kha kham ka sanga apsa kosto ko shoba laimani je mantei je sutei te tam khainai lai sor nang jakha abo nang do sanani bagisi